Tu croyais tout tranquille. Tu croyais tout tranquille, tout apaisé, et tu pensais que cette mort était aisée. Mais non, tu sais bien que j'avais peur, que je n'osais faire un mouvement, ni rien entendre, ni rien dire, de peur de m'éveiller complètement, et je fermais les yeux obstinément, comme un qui ne peut s'endormir. Je me bouchais les oreilles avec mon oreiller, et je tremblais que le sommeil ne s'en aille, que je sentais déjà se retirer, comme une porte ouverte en hiver, laisser la chaleur tendre et s'introduire dans la chambre. Le froid qui vous secoue de votre assoupissement vous fouette et vous rend conscient nettement comme l'acier. Et maintenant, les yeux ouverts, les yeux de chair trop grands ouverts, ont envahi regard de passé. Les yeux, les bouches, les cheveux. Cette lumière trop vibrante qui déchire à coups de rayons la pâleur du ciel de l'automne. Et mon regard part en chasse effrénément de cette splendeur qui s'en va, de la clarté qui s'échappe par les fissures du temps. L'automne presque dépouillé de l'or mouvant des forêts, et puis ce couchant qui glisse au bord de l'horizon à me faire crier d'angoisse. Toutes ces choses qu'on m'enlève. J'écoute douloureux comme passe une onde des chatoiements des voix et du vent, symphonie déjà perdue, déjà fondue en les frissons de l'air qui glisse vers hier. Les yeux, le cœur, les mains ouvertes, mains sous mes yeux, ses doigts écartés, qui n'ont jamais rien retenu et qui frémissent dans l'épouvante d'être vide. Maintenant, mon être en éveil est comme déroulé sur une grande étendue, sans plus de refuge au sein de soi contre le mortel frisson des vents. Et mon cœur charnel est ouvert comme une plaie, d'où s'échappe au torrent du désir mon sang distribué aux 4 points cardinaux. Qu'est-ce qu'on peut pour notre ami, au loin là-bas, à longueur de notre bras? Qu'est-ce qu'on peut pour notre ami qui souffre une douleur infinie? Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur qui se tourmente et se lamente? Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur qui nous quitte en voyage tout seul? Que l'on regarde de l'on est comme un enfant qui part en mer. C'est sur la falaise où l'on est comme un enfant qu'un vaisseau prend, comme un bateau que prend la mer pour un voyage au bout du vent, pour un voyage en plein soleil, mais la mer sonne déjà sourd, et le ressac s'abat plus lourd, et le voyage est à l'orage. Et lorsque toute la mer tonne, et que le vent se lamente au cordage, le vaisseau n'est plus qu'une plainte, et l'enfant n'est plus qu'un tourment. Et de la falaise où l'on est, notre regard est sur la mer, et nos bras sont à nos côtés, comme des rames inutiles. Nos regards souffrent sur la mer, comme de grandes mains de pitié, de pauvres mains qui ne font rien, qui savent tout et ne peuvent rien. Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur, enfant voyage tout seul, que la mer à nos yeux déchira?
petite fin du monde. Oh, oh, les oiseaux, les oiseaux, les colombes, nos mains, qu'est-ce qu'elles ont eu, qu'elles ne se reconnaissent plus. On les a vues autrefois se rencontrer dans la pleine clarté, se balancer dans le ciel, se côtoyer avec tant de plaisir et se connaître dans une telle douceur. Qu'est-ce qu'elles ont maintenant? 4 mains sont plus un chant que voici morte, désertée. J'ai goûté à la fin du monde et ton visage a paru périr devant ce silence de 4 colombes, devant la mort de ces 4 mains tombées en rang côte à côte. Et l'on se demande à ce deuil quelle mort secrète, quel travail secret de la mort, par quelle voie intime dans notre ombre où nos regards n'ont pas voulu descendre. La mort a mangé la vie aux oiseaux, a chassé le chant et rompu le vol à 4 colombes alignées sous nos yeux, de sorte qu'elles sont maintenant sans palpitation et sans rayonnement de l'âme. Accueil. Mais ce n'est que pour vous aimer, pour vous voir et pour aimer vous voir. Moi, ce n'est pas pour vous parler, ce n'est pas pour des échanges, conversations. Ceci livré, cela retenu, pour ces compromissions de nos dons. C'est pour savoir que vous êtes, pour aimer que vous soyez. Moi, ce n'est que pour vous aimer que je vous accueille dans la vallée spacieuse de mon recueillement, où vous marchez seul et sans moi, libre complètement. Dieu sait que vous serez inattentive, et de tous côtés au soleil, et tout entière en votre fleur, sans une hypocrisie en votre jeu. Vous serez claire et seule, comme une fleur sous le ciel, sans un repli, sans un recul de votre exquise pudeur. Moi, je suis seul à mon tour, autour de la vallée. Je suis la colline attentive. Autour de la vallée, où la gazelle de votre grâce évoluera, dans la confiance et la clarté de l'air. Seul à mon tour, j'aurai la joie, devant moi, de vos gestes parfaits, des attitudes parfaites, de votre solitude. Dieu sait que vous repartirez comme vous êtes venu, et je ne vous reconnaîtrai plus. Je ne serai peut-être pas plus seul, mais la vallée sera déserte. Et qui me parlera de vous? Cage d'oiseau. Je suis une cage d'oiseau, une cage d'os avec un oiseau. L'oiseau dans ma cage d'os, c'est l'amour qui fait son nid. Lorsque rien n'arrive, on entend froisser ses ailes. Et quand on arrive beaucoup, si l'on cesse tout à coup, on l'entend qui recoule au fond comme un grelot. C'est un oiseau tenu captif,
la mort dans ma cage d'os. Faudrait-il pas s'envoler? Est-ce vous qui le retiendrez? Est-ce moi? Qu'est-ce que c'est? Il ne pourra s'en aller qu'après avoir tout mangé, mon cœur, la source du sang, avec la vie dedans. Il aura mon âme au bec. Accompagnement. Je marche à côté d'une joie qui n'est pas à moi, d'une joie à moi que je ne puis pas prendre. Je marche à côté de moi en joie. J'entends mon pas en joie qui marche à côté de moi, mais je ne puis changer de place sur le trottoir. Je ne puis pas mettre mes pieds dans ces pas-là et dire voilà, c'est moi. Je me contente pour le moment de cette compagnie, mais je machine en secret des échanges, par toutes sortes d'opérations, des alchimies, par des transfusions de sang, des déménagements d'atomes, par des jeux d'équilibre, afin qu'un jour, transposé, je sois porté par la danse de ces pas de joie, avec le bruit décroissant de mon pas à côté de moi, avec la perte de mon pas perdu, s'étiolant à ma gauche, sous les pieds d'un étranger qui prend une rue transversale.